Ken nange Alla an paxa da ke tourninda na be tourninde li tinkunda gadi i di yaqqe ke naxan problème ko moxo be a di kalli gondi kalla xaren xibaare ŋa. Yara koy nanti comme i yaqqe ŋa gana digana noxo su ke me an daga na cunci. A haju ŋa na kiɲi haban ka an da digana noxo su ke me an na seto ni halle moto ŋa na daga cunci. Mais problème ni minna i ke gana daga cunci, donc an tarni waxati ŋa gana dale be kine. Abada, abada di na me ke ɲa di. Bon, ke ta hamante daga cunci ɲaxaɲi. I gara dale be kine ɲaxan dangi, donc dalen dangi. I do saxen da me ɲi noxu tana, i da kara, i ti yaqqen da maxo ɲi ta, ti mukunu mara, i ti kemi i re yaqqen da ŋa do mukin xibari, i ke ri yaqqen da ŋa ɲaxaɲi, ɲaxan ga dangini yaqqe liti. Donc, Alla da ɲa i da haben xiri, haben bari téléphone tare, téléphone kari, i da sere tana xiri no ŋani, i me sere ken daga téléphone kine ta, ti garante téléphone ti masaha. I da tan daga téléphone kini saxe, saxen ti ke masaha, i rante téléphone tu. Ken palle, a illa karanga xari, i da sa haben xiri, haben ti nti toxono ŋani. Donc, fokki intaxuwa, intaxu me kamma, i xara konanti yaqqe ŋana wini, inta ampani maxa ma laxara. Donc, yaqqe ni inta muna na wuro ya halle. Yo, an ga tu, ke masala be an ke Cheikh Ibrahim, n ke dem diga mun ke kamma ta gabe. Ay, ke me muskila gabe gabe, a teranu ndi yaqundu me naxa. Wala, ke wa gabe, ke ta, ke, comme a ken ke ni taxana ɲi, mais terana gabe wono ŋani, wallahi, ke muskila Qur'an di yaqundu me naxa. An ga ɲini yaxare ŋa sarni ya nan daga, i nda dele be ko an tarni ken. Bal ay go wada daga halle na ga sarnay. Bal ay go wadi saraye me heti na to wulla di banen, ken ga ma saraye. Bas an ga ti sere na xumbane ŋa ra na do ke bane. Est-ce que saraye ni ke, saraye heti ken ŋo? An mare sere, an tatini ken da ŋa ra na do ke, an tini, n ke wa munda na daga ɲaxa ŋa. Wala ma ŋa mula daga bugin karsa, wala ma n karsa ti haju ŋa, an ken tin kamo. Wala ma ŋa mula daga imanci ŋa, wala ma ŋa mula daga, an na ke ɲa mundu na ma. Ma ŋa na daga siga mare sere ŋa, ŋa na ti tinkara ŋa, ti xumbane ŋa ra na do ke, wala ma n daga do ke déjà. Donc, an ga tu keni loxoye ɲayi. Yaxarin gabe a na ken dabarini i kinanuyi. Surtout, surtout, surtout terana ɲaxu ku. Wallahi, i ho gabe a na ke dabarini. Donc, i bakana ndaga, ay gono di, daga na lina mukuti sertan yaxaru ku i men ta ko. I ga na tu nanti sere be, i ga na hisu kona nda anta dungana, wala ma ŋa sharia ɲaruni kamma, wala ma ŋa kotan kutuna kiniya su, wallahi ho gabe wari daga na inta sarna ŋa yime. Inda daga na liyane après an na tu. Donc, ho ane haramara maxu ŋa anta gemme. Yaxare su jikku ɲagani jambay ɲani, wallahi. Yaxare su jikku ɲagani, a ga na harangara an kina ga munda nan xoto ho, a wan xonno nan xota su. Parce que tordun xota xu maɲa. Lenki me darsu ke me be han ke groupe ke kama lenki Baba Jawara gara darsu be setunda sene mani kama tordun xota xu. A sene mani kama yaxarun tordun xota xu. Parce que tordun xota xu ga kebe kiɲana yaxare ŋa. Wallahi yaxaren pakilante be ga na ŋa, an ga tu, wallahi ŋa tordun xota xu haramu nan bire noxondi. Parce que tordun xota xu ɲana xawiye ɲanqini baka haramar men condo me ŋa. Hara kaman digan xanne, wala ma hara ŋa na ŋari, man condo me ŋa xasa wure, tordun xota xu bana na ken dabarini. Ke waranta ke wala ken ta linginda ŋa na ŋa dabarini. Ke bana na, donc yaxaru kudo yugu kudo me naxa ŋa. Iyo, n ke xoni ga kebe konna dangani kallu yugo ŋa ti ti yaxaren tara ti fo kalliya. Amma ga daga de, i ga yaxaren li tini nari ti yaxaren li halle. A ga na ti i wa mulla i dan taxu problème ta kendi. Ken ka ɲaxe ŋa n kompendi yo. Mais yaxare be mak, a yaxaren mara an kompendi hina. Ken ga na tan ken na lando ken nan taxu. An ga na daga i ga diga be konna dangana an tongu xullen kama i nan ka i nan loxo. An ɲaxen jonda Alla ntar bana bakari. An ga mulla, an da ngemu, an ga mulla an di ndigamu. A kada tana ɲaxeli, ta ɲaxeli halla ga nan xiri duna noxu su an ga na ɲimay. Mais an ke ɲaxe ŋa mara an kompen ɲa, an maxa du tampinda an ta daga. Digamu yillin ta ken, an paba tugune haga, a gara kunanti haba tugune ti maxa daga. Parce que ay gori i nan loxo an tongun kamma, ma gare ko de. An ga na daga i nan loxo na de. Wala n ke xoni ga kebe tuna kada ŋani, ken niya a na ko yigo nda ŋani problème tara an din xiri ken peti problème, min ke hina nda higo munda maxa. N ke yaxe ɲana maxa nta ni ɲaxeli ti. An ga mulla an din ken taxu batu ɲo ndigamu ɲaxeli ti, ɲaxe ŋa na ra ŋani xiri duna noxu su ŋa ga na ɲimaŋa. A ga ma duŋa maxa daga de, a ga na daga ho ga na kita i manda kenju. I ga na kayinde do loxonde su saxa i manda kenju. Wala n xoni ga kebe tuta na kada ŋani, an na kada ŋani. Yo n ke ga kebe konno mari ɲaxarunda ken kamma xa yaxarunda in sabar de. Wallahi, yaxarunda in sabar de. Wallahi, tordun xota xun payin ke. Wala ma yaxaren tera ɲaŋaxu, wala ma yaxaren ɲala ɲaŋaxu. Vraiment, a digamen ga ben de. A digamen ga ben de. Yo n ke xoni ga kebe konno yaxarunda ŋa nta. I na jate laga haramar me an ga marne kebe a ga ti ho ho nta lingi dangani ken toxono ŋani. A ga ti ho ho lingi dangani sukera ɲamar xanne key. Ama barande ŋene surtout sere be yimme da ŋutu moto ŋana daga an cunci an paban kara. Ɲaxan dangi tan na li titi mana la tima mukunu ŋana sanki. Kona kum muku sanki waxati tu. Yaxaren ga ri kompendi bane bita bane ama ɲame ɲaxan ma sankiya. O tuma ken kuteni kuna mula maɲo nan cara joɲedi. Ken te sahana o. Donc n ke kebe kona dangani Cheikh Ibrahima an na ko axin dangani. Amma xa bus place katu, amma xa giri patendi. I ga yaxelle tini na reti yaxare li halle yaxare ŋa na ra kompendi. I ga na xiri noxu su an daga ɲimay. Yaxare ŋa mara maxa daga de. Yaxare ŋa mara ga na daga billahi toxu hilli wa kita. Parce que n ke wa ti i ga na daga i ga na taxu digamen ŋa. Alla ga maka hawatini yampa yaxare ke di. N caxunte ŋa ke ŋa de. Parce que a ga ra habe ke digan xannu benu ko, habe ke a ga ra debu benu jate nanti tinta wala fokku kun nan taxi do me naxa. Ken ni ho xote ɲe de, debu man men taxo ku do me naxa. Donc an xa nan tonŋu ɲa kamma. Maxa daga, maxa daga. Wala, n ke xoni ga kebe ta, maxa daga, yaxare na batara loxo, yaxare ɲimme taxunten jondi. Wala ma an kallu nan xirna murtanka, a kitenen kundu adi. A maxa bus place katu. An ti da ŋani, i ke hinanda hoy go mundi, ay ni ke yaxali ti, yaxare ŋa na ri, i ga ni xiri noxo si wara ɲimiya. Wala, yaxaren xoni ga na ri, i ga na xiri an daga. Mais yaxare ŋa mara, a maxa bus place katu, a maxa giri bakki batte ɲimme di, a maxa daga noxo su. A na kada ŋani yaxen ŋa ntarni xanta da. Wala, ke xoni ni ke maxa na kanda na xotondi. Mais yaxarun ŋa in cabar de. Hadamaren sere ŋa ran xanu. I wara sikka toxanda ŋani mene, i wa an xana taxe toxa da. Wallahi. Sere ŋa ran xanu na ɲaxina liti. Wallahi, a ra sikka ɲa toxanda ŋani. An xana ndu roxo tan na taxe toxa da ŋani, an na kaman toxi limundi. Wallahi, maxa toxa arno i sunandi quoi. Maxa ɲa sababu ŋa yaxare ya, i go be da ɲaxina ŋutu an maran paba wore sunando farlanga. A bara bara an ken problème ɲi ga katta ke an ga horuna da an paba ran mado mena ga vraiment xerin ta halle quoi. Wala n ke xoni kati ke bana kono ndangano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.